Oke, kita mau misi penyelamatan pesawat yang terbengkalai, yang kecelakaan ini. Oke, dah. Itu apa namanya itu? Selang. Selangnya ini pemadam kebakarannya. Ini bisnya untuk jemput. Ini warna biru, gak apa-apa. Ini Penumpang. masing-masing warna ya. Ya. Tuh. Iya. Masing-masing keluarkan, siap-siap, siap-siap. Kita peralatan dari Agus. Ada yang ayaman yang dereknya. Dereknya yang mana? Terserah Ini, milih. ini, Ya, itu dereknya. Ini pemadam kebakarannya. Ini view bosnya. Ini apanya ini? 20 2 20 2. Ini kalau kayak gini 5. Ini 2. Ini pesawatnya, guys. Pesawat Airbus A380. Airbus ini, guys, lagi terbengkalai karena kecelakaan. Beli di super murah. Harganya berapa ya? Harganya itu berapa dulu ya, lupa ya. 60 juta. 60.000. Murah kali. Kan itu mainan, bukan sungguhan. Kalau ini si tayonya. Ini rusak ya. Ini kontainernya nggak ada. Ini jadi pemadam aja. Nah, kayak gini. Woi. Kalau mau beli, klik di video ini, klik 2 kali. Mau beli apa maksudnya? Ininya semuanya, ini sama ini ada warna hijau. Sudah.